Saa lõpukna. Äär on nii, et siin on nagu siläär ja siis siin on need, kus ta nagu järgmisega nagu ühendab kuidagi. Aga mulle väga meeldib see materjal, vaata see on nagu siuke pealt on kumm või nii, et see libedaks ega midagi. Nii, pole rõdibes maha. No praegult on rõdus veel selline. Ja siin on mul väike potipõllundus käsil. Et no nagu ikka aprillikuus tuleb siin vaikselt taime ette kasvatada, et siin on mul kõrvits. See on chili, siis osad ei ole veel siin tärganud, ma pean vist uued seemned panema. Siis need on kõik need tomatid, valle ja siis on mingi tigerella, ehk siis ta on selline tiigrimustriga triibuline. Ja noh, siin on juba natuke suuremad tomatid taimed ja siis siin tuleb veel kõrvitsat. Ja siis suvikõrvits on ka. Ja suvikõrvits tuleb siia, need ma panin eile mulda, seega nendel läheb natuke veel aega. Ja miks see point oli, miks me võtsime sellised lauad, me paneme just nii pidi, sest et siis tundub nagu rõdu oleks laiem. Vot. No ja siis ühe selle rea me paneme nii-öelda veel, aga me peame umbes nii palju lõikama sellest ühest reast ära, et siis oleks nagu kenasti siin. Kui on küsimusi, siis helistage ülesse. Vaata, mis selle nimi oli? Putlängen. Jaa. Lõppu on ilus välja. Nii, laupäevane projekt siis täna. Tulime Ikeast, võtsime päris palju potte, 3 potti. Need on lihtsalt väiksemad, aga täpselt seesama versioon. Need on plastikust. Seega head. Saab rõdul ka kasutada, kui tuul ajab kuskilt ümber, ei lähe katki ega midagi ja välja näeb nagu mitte plastik, eks ole. Siin on 2 rosmariinitaime, siis siin on toataim, mingi Tiefenbachia vist on ta nimi ja fun fact on see, et ta puhastab ülihästi toas õhku. Ma just lugesin selle kohta, aga põhimõtteliselt siis need rosmariinid lähevad nendesse pottidesse ja siis see Tiefenbachia tuleb siia. Muld on seal, siis ma võtsin koti perliiti ka, et segada mullaga, et siis oleks nagu paremini hoiaks ta vett kinni ja ei tekiks seda taimele liigniiskust, sest et see perliit mahutab väga hästi vett. Ja vot, ja siis ma ostsin Ikeast veel neid kivikesi, väikseid valgeid. Mõtlesin, et äkki on pull panna kuskile nii-öelda mulla pinnale neid kivikesi, et siis on selline teine vibe. Või siis äkki pärast ma panen mingi küünaldega mingi aluse, kus on küünal ja siis on need kivikesed. No igatahes vaatab. No ma võib-olla proovin ühele taimele, ma panen nagu siia need valged kivikesed, ma vaatan, kuidas mulle meeldib. Aga samas, kui mulle ei meeldi, siis on neid nii tüütusid ära võtta, seega ma natuke veel mõtlen selle üle. Üritan need juured siit võimalikult tervena välja saada. Väga on minu. Ühesõnaga me lõikasime neid liiste ja siis need jäid paar millimeetrit natuke liiga pikaks, ehk siis need on liiga tight fit. Ehk siis me peame need pikks aega lõikama väiksemaks. Siin on meil kaardestist ostetud petuuniad erinevad.
Need on kõik puispetuuniad, ehk siis nad on sellised rippuvad. Ja siin on üks ära murdunud. See on rosemary, thymian ja need on mingid väiksed nunnud pallid. Need olid soodukuga seal, siis me võtsime ja siis nad lähevad vast ilusaks, kui neid ilusti kasta, et nagu on näha, nad lähevad juba rohelisemaks ja see on läbi palunud.